RVA a ngai Khristu sungah unau sanggamte aw, tuni lungdamna thu i ngaih dingin ah Luka a lian 12, a neu 35 pan 38 hi. Tuni i ngaih dingin ah, note in na gawng uh gak unla, meivak vaksa in na om un, ci-in ah tuni i ngai ding hi. Tua hileh meivak vaksa in eite om ding hileh, hih meivak i cihna in ah cika in ngah hiam? Topa Jesu hong pai kik tak ciangin ah meivak vaksa a mute in ah thupha a ngah ding hi a cih mah bangin eite hih meivak pen in cika ngah hiam cihna tuni lungngai ni. Topa Jesu hong pai ding, hong pai kik ding i cih tak ciangin ah eite i sih kuan ciangin ah Topa Jesu hong pai kik hi lo in ah, nisim i nuntakna khempeuh ah Topa Jesu i kong, i lungsim, i lungtang, i kong hong kiu den hi. Tua ahih manin eite meivak i vaksak in ah koi dan ah i om ding hiam? Hih meivak khuavak i ngahna pen in ah tuisawmna i sang a, Topa Jesu i khuavak kingah a, hih pen meivak kici thei hi. Tuisawmna i ngah khit tak ciangin ah Topa in ah eite phayawngdai, phayawngdai meivak in ah eite hong lensak in ah, hih khuai meivak pen na mitsak kei inla na tangsak tawntung in ci-in ah tuisawmna i ngah hi. Tua ahih ciangin ah hih meivak pen a vaksak nadingin ah en i kep ding bek hi lo in ah, hih i vaksak semsem nading kisam kha ding hi. Meivak pen hong mitsak thei om hi. Hih meivak hong mitsak thei pen bang hiam cih leh huihte hi. Huihte i cih tak ciangin ah hih huihte in ah bang a khiatna om hiam i cih leh, huih bek tham lo in ah khuamialnate in zong ei i meivaknate zong hong mitsak thei ding hi. Hih meivak hong mitsak pen a khatna in ah bang hiam cih leh, Pasian i maingat lohna hi. Pasian i maingat lohna in ah i meivakte hong mitsak thei hi. Lai Siangtho ah en lehang, kumpipa David in zong Pasian a maingat sungteng in ah amah a mipi ading, Israel minamte adingin ah khuavak a pia zo hi. Ahi hangin ah Pasian a maingatna pan a amah i lungsim a maingat kei tak ciangin ah mawhna hong bawl hi. Amah lungsim a maingatna in bang hiam cih leh, David kumpipa in ah amah lungnop nadingin ah Uriah i zi tawh hong kikhial hi. Tua ahih manin Pasian maingat lohna in ah ei i meivak hih huihpi in ah hong sumitsak thei hi. Hih a nihna in ah Samson zong Pasian tungah a cihtak hun dongin ah a tha zong dim hi. A tha zong dim in ah gal tampi tak a zo hi. Ahi hangin ah Pasian maingat nawn lo in ah a om tak ciangin ah amah i a lunggulh ahi zongin amah i thusimna in ah bang hiam cih leh a sam hi. Tua a sam pen ah Delilah numeinu kiangah a gen tak ciangin ah Pasian maingat lo in ah tua numeinu kiangah a gen tak ciangin ah amah a zong a tawpna ciangin ah a tha bei a thahna a thuak hi. Tua in ah hih amah i Pasian a maingat lohna huihpi in ah amah i a meivak a sumitsak hi. A thumna ah Peter en lehang, Topa Jesu tui tungah lam a siau laitakin ah, Pasian aw, nang na hih leh kei zong tui tungah lam siau khan hong pia in, a cih tak ciangin ah Topa Jesu in, Peter aw, ci-in, hong pai in, ci-in a sap tak ciangin ah Peter zong a pai a, ahi a den ciangin ah amah i a launa tawh Pasian maingat nawn lo in ah hong lau tak ciangin ah tui a kia hi. Tua ahih manin ah Pasian maingat lohna huihpi in ah amah i a meivak a sumitsak hi. Tun hih meivak hong sumitsak a nam nihna bang hiam cih leh i huaihamna lungsim hi. Huaihamna lungsim huihpi in ah i meivakte zong hong sumitsak thei hi. Gentehna in ah King Saul zong amah i deihna hi lo in ah Pasian deihna banga a nungta sungin Pasian in thupha a pia hi. Ahi hangin ah amah i deihna banga amah ading bek a ngaihsun tak ciangin ah Pasian in hehpih nawn lo hi. Tua in ah amah i a huaihamna, amah ading bek a ngaihsunna huihpi in ah amah i meivak a sumitsak hi. A nihna in ah Pharisee-te tawh Lai Siangtho pilte en lehang zong Pasian i zuih dinga a piak thukhamte hi lo in ah amah i thukhamte bek mite tungah zuihsak dinga a deih in ah amau deihna banga hong kamta in ah amau ading bek huaihamna hong nuntak tak ciangin ah hih amaute i vaihamna huihpi in ah amau i a meivak a sumitsak hi. Khuavak taktak a mu thei nawn lo uh hi. Judah zong en lehang Pasian tungah kimainga nawn lo, Pasian deihna banga nungta nawn lo in ah, sum itna tawh amah i a hauh nading, amah ading bek a ngaihsun tak ciangin ah, tua sum itna, vaihamna lungsim in ah amah i meivak a sumitsak kha hi. A thumna in ah a lauhuai mahmah zong ahi. Pasian thu hi lo a, amah upna tawh thu genin mite lamkhial a tungsak thei thute hi. Gentehna in ah Mose in ah Sinai mual tungah Pasian thukham la dinga a pai a, hong sawt peuhmah tak ciangin ah Israel minamte in ah Aaron kiang pai in ah, Mose koi tengah tung ta hiam? Eite kiang zong hong pai lo na sawt ta. Tua ahih manin ko bang pia ding? Tua hi cianga ko ka Pasian ding uh, Israel gam pana hong honkhia Pasian koi tengah hiam? Pasian hong bawlsak in, a cih tak ciangin ah Aaron in zong, na meivakte uh, na suite uh hong la un, ci-in ah tua teng tawh bawngno lim a bawlsak hi. Hih bawngno lim in ah note Egypt gam pana hong honkhia Pasian hi, en un, ci-in ah hih pen Pasian thu le la hi lo a, amah i thu le la hi. Tua ahih manin ah Pasian thu le la i cih tak ciangin ah khat veivei ciangin hamsa thei ding hi. Ahi hangin ah Pasian thu le la hi lo a, ei i thu le la, Pasian thu le la hi lo a, ei i ngaihsunna tawh thu i gen tak ciangin ah ei ading bek a lauhuai hi lo in ah mite ading zong lauhuai mahmah hi. Tua in ah gentehna hong gen lehang, ei pen gupkhiatna ngah khin ta hi. Topa Jesu um peuh leng vantung gam kitung hi. Gamtatna kisam lo hi. Tua pen Pasian thu le la hi lo hi. Ei ngaihsunna, ei i thu le la hi. Tua mah bangin tuate pen lauhuai mahmah hi. Tua ciangin ah tuate i ngaihsun tak ciangin ah Jesu um leng hau ding, Jesu um leng leitung thuaknate bangmah thuak lo ding, Jesu um leng dam siset ding, bangmah thuakna cinatna nei lo ding, gimna dahna nei lo ding, ci-in ah tua thu le late pen Pasian i kammalte hi lo hi. Ei i ngaihsunna thu le late hi. Thugente i a ngaihsunna thu le late hi. Tuate i ngaihsun tak ciangin ah tuate ei zong va mang kha lehang, ei i ngahsa meivakte, tua huihpite in ah hong sumitsak thei hi. Tua hi mah bangin ah tuni in ah mipilte in ah i lu tungah a leng vasate a leng loh nadingin kikham thei lo hi ci. Ahi hangin ah tua vasa lengte i lu tungah a buk loh nadingin ah kikham thei hi ci. Tua hi mah bangin ah hih dena i lungngaihsa thute, hih huihpite in ah i meivak ung nawk lo ding hi lo hi. Hih meivakte huihpite in ah ei i ngahsa, tuisawmna i ngahsa meivakte in ah hih hoih lohna huihpite in ung nawk ding hi. Ahi hangin ung nawk lo dingah in kham thei lo hi. Ahi hangin ah ei i lungtang sung, i lungsim sungah ung om loh nadingin ah kikham thei hi. Tua ahih manin nisim i nuntakna ah i thungetnate ahi zongin, sacramentu nisim i sangnate ahi zongin, Pasian kammal i zaknate ahi zongin, nisim i nuntakna ah i zite, i pasalte tungah tisa i neihnate, i tanu i tapa i itnate, i meltheihte i itnate hi zongin, i kim i pamte i itna ahi zongin, Topa Jesu tungah tha la ciat ni. Tua hi tak ciangin ah eite khat veivei ciang mihing i hih mah bangin ah kikhial thei hi. Tua huihpite ung nawk tak ciangin ah ei i deihna i lungsim, i vaihamna lungsim, Pasian i maingat lohna lungsim, ei le ei mihingte tungah i maingatna lungsimte huihpite in ah ung nawk kha ta mah le zong, Pasian tungah, Topa aw, khial ing, kei mawh nei mi hing, ci-in ah Pasian tungah kisik kik a, Pasian in ei i khuavak i meivakte ung tangsak kik ding hi. Tua ahih manin tuisawmna ah i ngahsa i khuavakte, i meivakte ung mitkuan hi ta le zong, ei i lungsim i ngaihsunnate, i sep i bawlnate hanga i meivak ung mitkuan ding hi ta le zong, Topa Jesu kiangah hih i ngahsa i meivakte ung vaksak kik in, ci-in ah thu a ngen ngam mite i suah zawh nadingin tha la ciat ni. Amen.